Muchísimas gracias. Es un placer estar aquí en Castellón. Hacía mucho tiempo que no venía. Ya era Orica, ¿eh? Ya era Orica. Estar acompañada con esta maravillosa orquesta es algo excepcional, pues desde que había grabado el disco el año pasado en Boston, no había vuelto a repetir la experiencia de tocar con tantos músicos. Así que esta noche es una noche muy especial. Por eso hemos empezado con la obertura, que aquellos que conozcan la zarzuela, ¿hay gente aquí que ha oído zarzuela? ¿Sí, no? Ah, sí, sí, aquí bastante gente. Barbaridad de zarzuela, habéis oído, vamos. Bueno, pues hemos empezado con una recreación que hice, un nuevo arreglo, desordenándole los motivos y rearmonizándolo, de la zarzuela Gigantes y Cabezudos, y que a la par ha servido de introducción para esta otra jota que hice con la melodía de la Jota de Andorra y con la letra de otra jota que me encontré por ahí. Ahora vamos a continuar con otro tema que podríamos decir que es una especie de jota a lo New York, New York. Es una jota, es una canción que hice con la melodía de una jota que habla de besos y he cogido coplas, varias coplas que hablan de besos de la ribera del Ebro, no voy a decir solo aragonesas porque hay alguna navarra, y con esas coplas y mi cosecha propia hice esta canción que se titula Solo Uno o Just One. Say you just want one kiss. You say you just want one kiss. But perhaps what it may have
that instead of one kiss I could give you over 100 I could give you over 100 forma, nunca me estremece.
antes de darte uno sean muchos más de 100, sean muchos más de 100. I could give you over 100, sean muchos más. Muchísimas gracias. Bueno, veis que éramos pocos, ¿eh? Nos faltaban todavía más, ¿eh? No es una huelga. Para esta próxima canción, que tenemos flautas y clarinete, este es un poema que digamos que fue lo que me dio la idea, lo que me dio el atrevimiento de adaptar las jotas al inglés. Porque hasta que yo he hecho esto, no os creáis que he sido la primera. A principios de los años 60, el gran cantador de jota, el pastor de Andorra, no sé si habéis oído hablar de don José Iranzo, que todavía vive, tiene ya más de 95 años tiene el hombre, y vive en Andorra de Teruel. Este hombre es uno de los más grandes cantadores de jota que ha habido en Aragón. Estaba de gira en Estados Unidos a principios de los 60 y le llevaron a cantar ante Kennedy y le tradujeron una copla al inglés. Entonces, yo, siempre de broma, pues había cantado jotas en inglés, pues cuando te quedas cerrando un garito de copas y eso, pero de broma. No me había animado a hacerlo en serio, hasta que me propusieron musicar a un poeta turco. Se hacía un disco de homenaje a este poeta, ahí en Turquía, y querían que fueran todo artistas internacionales, y me enviaron como 60 poemas traducidos del turco al inglés. Era obligatorio musicarlos en inglés. Y entonces hice esta especie de jotica moruna con toque de ritmo afrocubano. Esto fue lo que dije, anda, pues si lo hago en serio con un poema turco, ¿por qué no lo voy a hacer en serio con la jota? Así que seleccioné este precioso poema de Fethullah Gulen, que se titula El llanto del ruiseñor, en inglés The Cry of the Nightingale, y lo seleccioné porque habla de los pueblos que, como el palestino, son extranjeros en su tierra natal. High and low.
en lo escondido. Suena su cantada, dolor viva, para aquellos que son extranjeros en su tierra natal. A recordar algunas de las canciones de mis primeros discos. No sé si habrá gente que tenga mi segundo disco. ¿Os acordáis de un disco que hice que se llamaba Jotera, lo serás tú? Que esto fue una respuesta a los puristas, que se pusieron como una moto cuando saqué mi disco. Entonces, de esta manera les contestaba, porque yo no pretendía usurpar el lugar de los joteros tradicionales. Yo hago divertimentos basándome en la tradición para que no desaparezca y se muera. Entonces tiraban alguna pedrada que otra y para responderles hice este hermanamiento a varias bandas porque ahora se ha ampliado el hermanamiento. Primero hice esta canción que era Jota Chotis Ranchera, en la misma medida, las tres cosas, y que se iba a lo gaditano cubano. Y entonces ahora ya, en este último disco, que la he retomado, ya todo esto que os acabo de decir, envuelto en una atmósfera a lo Cotton Club. O sea que aquí ya solo falta pues China y Japón, nada más, porque ya tenemos medio planeta metido en esta canción. A ver cómo os parece que nos ha quedado. Fina, fina. Ha habido ahí una pequeña... Tenemos listas distintas. No pasa nada. Venga, cambien los papeles. Bueno, no importa. Lo que tengas tú lo hacemos, ya está. Venga, cuando quieras. Dicen que han dicho que dicen,
Dicen que han ido diciendo y entre dimes y diretes y llevas la petaca llena. Que si oye, que si mira, que si fíjate qué cosa. Y con esta tontería ya he terminado una estrofa que dicen mientras no hacen. Me enseñaba a mí mi abuelo que si en eso te entretienes no aprenderás a volar. Jotera lo serás tú, jotera lo serás tú. Anda y díselo a tu madre. O por chotis o en zulú. Si no hay sensibilidad para captar el sustrato del mensaje musical, pues dedícate a escuchar lo que siempre te ha gustado para que no sufras más. Mosquitos pican con gran disimulo, unos las entendederas y otros pican en orgullo, sea por H o por J. Muchas batallas y solté muchas carretas. Que dicen mientras no hacen, me enseñaba a mí mi abuelo que si en eso te entretienes no aprenderás a volar. Jotera lo serás tú, jotera lo serás tú. Anda y díselo a tu madre, que a mí no me duelen prendas de cantarte por rancheras o por chotis o en zulú. Si no hay sensibilidad para captar el sustrato del mensaje musical, pues dedícate a escuchar lo que siempre te ha gustado para que no sufras más. Thank you.
Jotera no seas tú. Muchísimas gracias. Bien, y seguimos, como os he dicho, con temas de discos anteriores. Este era el que dio título, Jotera no seas tú, dio título al segundo. Y ahora vamos al primero, al disco Pa' mi genio, que ahí ya apuntaba maneras lo de acabar haciendo jotas por jazz. Una de esas canciones era En mi pecho, que está basada en la jota de la fiera. No sé si conocéis la jota de la fiera. ¿No la conocen en Aragón? ¿No la vais a conocer ahí? La jota original dice que la fiera ya murió, nadie le tema a la fiera, que la fiera ya murió, que al revolver una esquina y un valiente la mató. Así era ella antes de que yo le metiera mano. Oh,
fuera un tesoro. Llevo en mi pecho guardados la emoción de aquellas horas y el azul de aquel verano. Quiero descubrir si fui quien soy ahora, retomando mi persona. Y ahora leí la rara. Se me había olvidado deciros cuando os he presentado esta canción, que cuando la escribí, esta de En mi pecho, estaba recordando los tiempos en los que yo amenizaba la terraza del Hotel Papaluna de 9:30 a 1. No sé si alguno pasaríais por allí, pero antes de sacar, los años previos a sacar mi primer disco Pa' mi genio, yo amenizaba las noches del Papaluna en Peñíscola. Lo digo por si hay alguno por aquí, porque siempre me voy encontrando gente, me encuentro tíos ya hechos y derechos y me decía, cuando yo tenía así de pequeñito, tú me cantabas y yo bailaba en esa terraza. Por eso inspirada, cuando digo llevo en mi pecho guardados el azul de aquel verano, me refiero a esos veranos mediterráneos en Peñíscola. Bueno, y ahora vamos con una canción de las nuevas que he hecho en este último disco, que esta ya es más de experimentación. Aquí no me he basado en ninguna jota en concreto, sino que he cogido coplas del romancero popular hispánico. Del romancero popular hispánico han bebido gran parte de los palos del folclore ibérico, no solamente la jota, también el flamenco y otros géneros de otras comunidades, ¿no? Digamos que el tronco común es el romancero popular hispánico, del cual he cogido algunos versos y otros que he escrito yo. Pues he escrito esta canción que se titula Vivir en amor, que es algo muy necesario en los tiempos que corren. Cuando
pues las dos se marchitan con sequedades. Pero en lloviendo, el amor y los campos van floreciendo. Los cabellos rizados con que cubriste mi alma rezagada en mi cuerpo triste, se han enredado en nudos y lamentos de otros pasados. Si no vives en amor, cuando alguien diga ay, no podrás aliviar su herida. Si no vives en amor, cuando alguien diga ay, no podrás aliviar su herida. La cadenica de oro. ¿Conocéis la cadenica de oro? Nada, ¿eh? No, no os veo puestos, ¿eh? En J aragonesa, ¿eh? Estaréis más puestos en J castellonense, quiero pensar. ¿Sí o no? Ay, qué poquico. Bueno, ya agarraré yo una y le meteré mano. Ya llamaré al Pepe, el Botifarra. ¿Lo conocéis al Botifarra? Ya llamaré yo al Botifarra que me ponga al día. Y les meteré unos viajes a las vuestras también. A ver si os creéis que os vais a librar. He agarrado hasta la sardana. Esa no la he sacado aún, ¿eh? Pero el día que saque la santa espina, ahí sí que me va a caer una pedregada, ya veréis ya. Bueno, la cadenica, esta jota la cantan hoy en día los joteros. Dicen, yo tenía, sí, sí, una cadenica de oro, ay, ay, ay. Y dicen, se me cayó a la mar. Si ya no tenemos mar en Aragón. Bueno, tenemos Peñíscola y Salou, pero... Hace muchos siglos que Aragón no tiene mar y entonces es una deformación que ha sucedido porque la original dice se me cayó al lavar, que es lo suyo. Esto me lo ha dicho a mí un tío de mi pueblo, de San Pedro de Calanda, del Bajo Aragón. Me ha dicho, es que la cantan mal los joteros de ahora. En cualquier caso, da lo mismo porque yo lo he cambiado también para actualizarla y traerla a los tiempos que corren. Ya sabéis que esto de las crisis pues es una cosica que montan estos de los bancos y eso. Ahora te abro el grifo, ahora te lo cierro, ¿verdad? Todo, compro oro, compro oro, compro oro. Y la gente como está necesitada, pues todo el oro vuelve otra vez a su origen. Así que contemporaneizando nos ha quedado esta jótica a lo jazzístico, claro. Estamos hablando de jazz, ¿eh? La cadenica por jazz que ahora se titula A Little Chain of Gold. Crazy, ay, ay, ay.
with sorrow. Oh, oh. Muchísimas gracias. Bueno, y para que no nos falte de nada, ya sabéis, ya vais viendo cómo me gusta a mí experimentar, hacer pruebitas, experimentitos. Bueno, pues también me he arriesgado. Digo, venga, vamos a arriesgar. Voy a escribir el primer blues joteado de la historia. Y entonces, eso es esta canción. Es un blues, pero joteado. Y para ello me inspiré, bueno, es una cosita que me pasó a mí, pero que hay una película que me encanta, que muchos la habréis visto, en España se tituló Atrapado en el tiempo, con Bill Murray, ¿sabéis? Este que se levanta todas las mañanas en el mismo día. Cuando a mí me pasa esto en la vida, que se me repite una experiencia, pues digo, oh no, otra vez el día de la marmota. Entonces, bueno, pues escribí esta canción para un caballero que no se enteraba bien de lo que le estaba yo diciendo. Por más que hablara, escribiera, daba lo mismo. Digo, pues se lo voy a decir en blues joteado, a ver si se da por aludido. Así que la canción, por ello, se titula No más día de la marmota.
o No More Groundhog Day, para que lo entendáis mejor. Thank you.
también. Y volvemos al primer disco, con una canción también de las que ya apuntaba maneras de ser J por Jazz. Esta canción la hice con la melodía de una de las Jotas de estilo más conocida, en Aragón. Porque, ¿conocéis la pulida magallonera? ¿Sabéis lo que es ser pulida? ¿No se dice aquí? Una moza muy pulida es que es muy limpia y muy escoscada. Vale. Y magallonera es que es de Magallón. Es un pueblo de vino ahí al lado de Borja. Bueno, entonces la original dice: pulida magallonera, anda y dile al Santo Cristo, pulida magallonera, que cuando te lleve al cielo, que te cante la olivera. Bueno, esta es la jota y yo le he cambiado la letra y la he hecho más sensual. Entonces se tituló en el primer disco Entre tus manos y ahora también se titula Between Your Hands. Desvestida entre tus manos.
Ramón Gerber. Bueno, bueno, y para que no falte de nada, ahora vamos con una versión que he hecho de una canción de misa. Porque flipamos mucho con los americanos, ¿verdad? Whitney Houston cantaba en la iglesia, Michael Jackson cantaba en la iglesia. Tanta gente han salido de ser cantores de misa. Yo también. Tocaba el armonium y dirigía el coro de misa. Entonces, ¿os acordáis del juntos como hermanos, miembros? ¿Os acordáis? Bien, pues olvidarlo, porque también le he metido un viaje. Y entonces la he agarrado la canción, ya veréis ya. Esto es una canción que he hecho hablando de una cosa que el feminismo que tenemos hoy en día, que tiene bastante de ideología del género y se olvida de muchas cosas. Entonces hay una cuestión muy importante, que es la fraternidad entre las mujeres. Hasta que esto no suceda, no se va a acabar el machismo. Nunca, majas, ya os lo digo ya. O sea, eso va a ser así. Le estamos pidiendo peras al olmo. O sea, hay cositas que también hay que mirar para adentro, no solo echar las culpas para afuera. Y esta es una cuestión muy importante, la fraternidad entre las mujeres. No competir. Vivimos en una sociedad que fomenta la competitividad, pero habría que salirse un poco, ¿no?, para ver qué es lo que estamos haciendo. Así que esto, basado en una cosita que me pasó a mí, ¿verdad? Me pasó con una compañera que la invité a pasar unos días al campo con el Consejo Internacional de las 13 Abuelas Indígenas. Esto lo digo para que entendáis el sentido, porque cuando os diga que la canción se titula Hija de la Gran Madre, o vais a pensar que es un eufemismo para no decir otro. Pero no, es que nos reuníamos en torno a la Gran Madre Tierra, ¿sabes cómo te quiero decir? Lo que pasa es que significa las dos cosas. Así que bueno, esta canción de misa, joteada por Gospel, Juntos como Hermanos, Hija de la Gran Madre. Hija
el mundo de otra manera. Pero cuando la causa es un afán de su entrepierna, la hija de la gran madre ya no quiere la verdad. Muchísimas gracias. Y antes de echaros la última, quiero que Ramón Cardo, el director de la orquesta, presente a todos los muchachos que tan excelentemente han ensayado y están tocando. Así que le dejo a él la palabra. Muchas gracias. Bona nit. Bueno, primer que res, dir que és un plaer estar així com sempre en aquestes festes, ja, bueno, aquestes properes festes, no? I, bueno, pues, com sempre presentant el projecte que tots els anys fem per a aquest concert. Enguany està claríssim que ha sigut tot un luxe poder comptar amb la participació d'esta gran artista com és Carmen. I, bueno, pues, per a nosaltres també és una motivació extra, si cal, no? Bé, aprofite per presentar als que estan així totes les setmanes pencant-se la coseta i sense més tenim a la secció de saxos a Bernat Follos, Juanfran Ballestero, Alberto Martín, Guillermo Hernández o Fernández, Eduard Guardiola, Miguel Bautista, Óscar Torres, Guri. Un nom és molt difícil de dir. Félix García, Vicent Giner, Héctor Jacinto a les trompetes, Luis Alguacil, Vicent Lázaro, Paco Albiol. A la secció rítmica tenim a Juan Mirrollo a la percussió, Joan Muñoz, Dani Fernández i al piano Néstor Zarzoso. Hem tingut la col·laboració també de Núria, Neus Maria i Núria, efectivament, a les fustes, no s'estaran per ahir. Moltes gràcies, Núria, Neus. Per supost, Manel, als controls del so. Increïble, un luxe. I bueno, simplement donar-vos les gràcies, rector, vicerrector, autoritats universitàries, per nosaltres és un plaer un any més estar ací, poder contar-ho i poder contar-vos pues, una pel·lícula com vos contem. No oblideu que a final de curs tornem a fer un altre concert, que també està molt bé, no? I que no ve tanta gent, però que vos agradarà molt si veniu. I res, i sobretot donar-li les gràcies a esta grandíssima artista com és Carmen per donar-nos l'oportunitat de poder-la acompanyar avui. Moltes gràcies, Carmen. Moltes gràcies. Bueno, pues vamos ahí con la última. Esta es la última. Esta es una canción que, como os digo, para que no falte de nada, pues le quería dar un toquecillo también un poco de Latin Jazz, porque claro, vas a América y dices, no, es que yo hago Jota Jazz. Y dicen, ¿pero eso qué es? Entonces, un poquito de Latin Jazz, que eso sí que saben qué es. Entonces, para esta canción he cogido... Es una experiencia también, todo está basado en hechos reales que me sucedió a mí o gente que conozco, esta me sucedió a mí y entonces cogí dos jotas porque contaban muy bien lo que me había pasado. Una es la jota de mucho ringo rango
Y otra es la jota que dice... Que la nieve ardía y en el... Esa la conoceréis. Alto el... Vale, esta no la canto, que ya la conocéis. Bien, pero solo he cogido la letra, ¿eh? La música le he hecho otra cosa. O sea, aquí en esta canción solo hay intención jotera, ¿verdad? Pero no he cogido una melodía específica de una jota. Así que hemos hecho, pues digamos, este Latin Jazz que está hecho pues, de medio jota, tango, copla, cubano. Y esto os aviso que si queréis bailar es ahora o nunca, ¿eh? Vosotros sabréis lo que hacéis. Yo ya os lo he dicho. Cuando quiera más. Gastas mucho ringo rango pa' ser de una casa pobre. Gastas mucho ringo rango y yo solo me pregunto qué santo haces en milagro. ¿Cómo tienes tanta casta de hechicero? Tanto coraje y valía. Vas tramando por la espalda de baneos, conjuras y fechorías. ¿Cómo tienes tanto orgullo? Del sincero con traiciones y mentiras. Gastas mucho ringo rango pa' ser de una casa pobre. Gastas mucho ringo rango y yo solo me pregunto qué santo haces. Thank you.
digo nada, ¿eh? Muchísimas gracias por vuestra atención y vuestra calor. Encantada. Hasta siempre. A mucha insistencia, poca resistencia. Si bien no tengo preparada la petición, pero os voy a cantar otra que sé que os va a gustar. Porque es con la que me di a conocer. Es un hermanamiento entre el Valle del Ebro y el Río de la Plata, en la que utilicé letras de varias jotas, yo les puse música, utilicé la letra de Me lo impide la arboleda, la de Quisiera volverme hiedra, otra que dice Cara de poca ventana, asómate a esa vergüenza, y otra que dice Tantas lágrimas me cuesta la pena que me estás dando que aguachiné las judías que ayer estaba escardando. Lo que pasa es que esta parte final, como yo esta canción era poética, lo de las judías y el escardado, pues lo tuve que... Y entonces le puse mi cosecha y tal, tal como salió. Ya sabéis que a mí me gusta hacer puzzles y megamixes con las jotas. Entonces, este hermanamiento entre el Valle del Ebro y el Río de la Plata se llamó Savia Nueva. Me lo impide la arboleda,
pasar el Ebro. Si no me alarga la mano, si no me alarga la mano ese arrabalero. Quisiera volverme hiedra y enredarme en su cintura, aliviar esa tortura que la sabia nueva irrumpa en su corazón. Cara de poca ventana, asómate esa vergüenza y dame un poco de sed. Ay, que me estoy muriendo de agua. Tantas lágrimas me cuesta la pena que me estás dando, que me estoy muriendo de agua y tú te sigues mustiando. Quisiera volverme hiedra y enredarme en su cintura, aliviar esa tortura que la savia nueva irrumpa en su corazón. Muchísimas gracias. Y ya para echar la despedida, os voy a cantar la versión que hice ya hace unos años de la canción del gran maestro Joan Manuel Serrat, Mediterráneo. Porque, como sabréis, yo soy mañica de adopción, pero nací en Tarragona. Mi padre era de San Pedro de Calanda, de Teruel, y mi madre de Cuenca, y se conocieron allí. Y nací en Tarragona, aunque me fui muy pequeñita, con 6 años,
pero yo tengo un gran recuerdo del Mediterráneo. De hecho, no puedo pasar más de un año sin ver el mar, ¿no? Y después los años que estuve trabajando en Peñíscola, que lo tenía ahí mismo, pues para mí es muy importante el Mediterráneo. Y yo tenía muchas ganas de hacer una versión de esta canción. Y bueno, pues al final la ha escuchado el maestro, porque han pasado como 6 años que yo no sabía si él la había escuchado. Y el otro día, con motivo del premio que he recibido recientemente, pues me llamó para felicitarme y ya me dijo que ya la había escuchado. Estoy aprobada. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido entre las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya y amontonada en tu arena guardo amor, juegos y penas. Yo que en la piel llevo el sabor amargo del llanto eterno que han vertido en ti 100 pueblos de Algeciras a Estambul para que pintes de azul sus largas noches de invierno. A fuerza de desventuras tu alma es profunda y oscura. Tus atardeceres rojos se acostumbraron mis ojos como el recodo al camino. Soy cantora y embustera, me gusta el juego y el vino. Tengo alma de marinera. ¿Y qué le voy a hacer si yo nací en el Mediterráneo? Nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. Y te acercas y te vas después de besar mi aldea, jugando con la marea, te vas pensando en volver. Eres como una mujer perfumadita de brea que se añora y que se quiere, que se conoce y se teme. Ay, si un día para mi mal viene a buscarme la parca, empujad al mar mi barca con un levante otoñal y dejad que el temporal desguace sus alas blancas. Y a mí enterradme sin duelo entre la playa y el cielo, en la ladera de un monte más alto que el horizonte. Quiero tener buena vista. Mi cuerpo será camino, le daré verde a los pinos y amarillo a la genista. Cerca del mar, porque yo nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo, nací en el Mediterráneo. Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa.
Ahora saldré a firmaros los discos, ¿eh? Ahora salgo y te lo firmo. Voy a salir ahora. Muchas gracias y hasta la próxima.